Lungdamna Lai Siangtho. Marku a lian 9, a neu 14 pan 49. Nungzui dangte omna ah amaute a tun kik uh ciangin a kim uh ah mihon tampi na om uh a, Lai Siangtho siamte tawh thu kinial a om a mu uh hi. Tua lai-a om mite khempeuh in Jesu a muh phetun lamdangsa uh a, a kiangah tai-in amah a hopih uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Amaute tawh bang thu kinial na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Mihonpite lakah mi khat in, "Sia aw, ka tapa sungah dawi khat lutin pau thei loin koih ahih manin na kiangah kong paipih hi. Tua dawi in amah a mat peuhpeuh ciangin leilakah puksak a, a kam sung pan cilphuan bua a, a ha gawi-in a guacipsak hi. Na nungzuite kiangah tua dawi a hawlkhiat nadingun ka nget hangin hawlkhia zo lo uh hi," a ci hi. Jesu in amaute kiangah, "Upna nei lo khang mite aw, note tawh bangtan vei hong omkhawm lai ding ka hi hiam? Bangtan vei hong thuak zo ding ka hi hiam? Tua naupang ka kiangah hong paipih un," a ci hi. Tua ciangin amaute in naupang no ama kiangah a paipih uh hi. Jesu a muh phetin dawi in tua naupang kongkosak a, leilakah puk a, a cilphuan bua-in a kipumkhuk hi. Jesu in, "Hih natna a kipat zawh bangtan vei sawt khin ahi hiam?" ci-in tua naupang no ii a pa a dong hi. Amah in, "A neu tunga kipan ahi hi. Naupang a kisiat nadingin tua dawi in meikhuk sung le tui sungah tamveipi a puksak hi. Ahi hangin na khat peuhmah na hih zawh leh kote hong hehpih inla hong huh in," ci-in a thum hi. Jesu in ama kiangah, "Na hih zawh leh, a um mi adingin na khempeuh hi thei hi," a ci hi. Naupang ii a pa in thakhatin kiko a, "Ken ka um hi, ka uplahna hong huh in," ci-in a kiko hi. Jesu in mihonpi hong taikhawm uh a muh ciangin amah in khanin tai-in a genin ah, "Hih naupang bengngongsakin pau thei lo a a bawl nang khanin, ama sung pan paikhia inla, lut kik nawn peuhmah kei in, ci-in thu kong pia hi," a ci hi. Tua dawi kiko-in naupang nakpi-in a kongkosak khit ciangin paikhia a, naupang misi tawh kibangin mi a tamzaw in, "Amah si ta hi," a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in naupang khut lenin a photto leh amah a dingto hi. Inn sungah Jesu a lut khit ciangin a nungzuite in, "Kote in bang hangin tua dawi hawlkhia zo lo ka hi uh hiam?" ci-in a simdot uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Hih dawi gilo nam pen antanna le thungetna bek tawh kihawlkhia zo ding hi," ci-in a dawng hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.